Yemadoda, niphi inkomo zami man? Niphi inkomo zami? Khomo? Inkomo ezinizolusayo. Kuthiwa 5 months inkomo ezilala apha eyadini. Yandade. Eyantoni? Khomo. Inkomo man, inkomo yantoni man? Heba sendi. Nibhatalelwa ntoni kanti? Andibhatalelwa kolusa. Ziphi inkomo? Real Khumalo. Mr. Success. unlimited Wi-Fi yaseKasi bafethu iyafumaneka eWestern Cape naseGauteng province. Wena nje iya ku www.iiNkomo.co.za
ikeja.co.za ujonge ukuba iyafumaneka na kwelakho ikasi and get this Wi-Fi bafethu. Bukele video zethu wonele, bukele yonke into ofuna uyibukela on the internet using this unlimited Wi-Fi ye ikeja. Yethu bafethu, let's get it.